ka o ti niŋ o nuu. Yaa sɔŋ na ka ti bipuɣiŋ ŋɔ ka o zaŋ ka o ti niŋ o nuu. Yɛla ŋɔ din kpalim la tabili ni niŋ bua shɛm, bua gba yɛn ti niŋla tabili lala. Ma yɛmaŋli malibu nyaɣisa, tɔ amaa di gbubbu n-lee to, tɔ amaa ka wula n-lee ku nyɛ li? Nyin baŋmi ni a ni biri shɛli ka a yɛn ti chɛ. Ka daa lee bɔrimi ni a yɛli ni a ni dɔɣi maa zuɣu ka a ni tooi ʒini ka tim ma daa ka n chaŋ ti daa so na ʒɛrina bee a naan tooi ku buɣisi li. Sokam yɛn ti ʒinila o tuma mahim. Suu yi ŋmaai ka di miiga ka ʒim yi shɛm, di yi paagi a mabia, lala ka di yɛn be o. Miisim n-daa ti chɛ ka m ma Moshi leei ninvuɣ biɛɣu. Tiŋ naa piriba n-daa ŋubi o bia, ka tiŋ naa lahi ŋmaligi fa yɛlimaŋli ti o piriba. Tɔ amaa tooni ha, paɣ kpɛm n-daa ti yi m ma Moshi zuɣu n-ti o chuɣu ni o zaŋ zib o maŋ zuɣu. Abdi daa ko yɛn bela dundɔŋ ŋɔ ni n-dɔɣira ka ti mali n-gindi ti pia. A nya yili ŋɔ yi ku bɛ niŋdi binshɛɣu kam maa zaa sa n nini baŋsi ni. Moshi yɛlimi hali ti paai ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ni o ŋmanila naanzua. Ni bɛ yi sim o niŋ ma kom ni, n ku tooi nyu. Ni n yi niŋdi ka o lu n nini ni n zom ba. Naa, a paɣa maa ni dɔɣi o ni dɔɣi bidibila, mi n-ku o mi. Tomari ŋuna kunduŋ piri kurugu namda, yaa n-yɛn kpaŋsi sooŋgi n-di baasamli ka bɛ ti nyo mɔɣu. Saŋkura n-yɛn bɔhi tabili sampala, bari n-yɛn ti ka n-ka yɛli yɛlli ŋɔ. Sonya chuɣu, 1 and 2. Bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale Bolli Paaki Kuri K2 sambani maa ni. Aʒijuma m-be Ataya Base, Alahaʒi Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye.